abantu bakulungela kakhulu udlwengulo kodwa ukuhlelo wakwakhe manje fabi idini ndaqalela avese kufutha umuntu apha phezu kwakhe futha kudala hey lela kwabude akajonga nje umuntu ofutha phezu kwami kodwa ke makaliphinde ndiqwalaselise kayisithi hayi bonke ziyatsho apha ngezantsi kayisithi ngumyeni wami lo nqa akabuzi noma wenzani hayi uyawubuza mgqibeli sekugqityile hayi uright awushiyekanga ungacifa ushiyekile buza xa seyigqibile bathini foni ndilele hayi nawe mani sokwalala kamandi amadoda hayi kuthi mkhulu futhela kuye hey zinkomo zakho zaziye pha hey bazifuna bobe inkomo abafazi 49 yenkomo uphinde umyeke hayi tshona kuye nobulela mfuse ngayo ba